Diary ni Marie. Naimbagarabiiga gayem, kumusta kayo? Anyati madama nga ubrayo. No siyak ti salodsudan yo, agsursurat ak iti diary nga inted kanyak ni Tata Roy. Kanayan ak nga agsursurat iti daytoy a diary. No dadduma, iti bigat. No dadduma, iti rabi isak baya ka maturog. Naalak daytoy alaing ken ni Tata Roy, amaysa a manurat. Ditoy ko nga isursurat, dagiti pasamak ken padas ko iti inaldaw. No dadduma, basa-basaek pay dagiti linaon daytoy. Malagip kuno kwa dagiti tao a nakasasaritak, dagiti lugar a napanak, ken dagiti banag nga inararamid ko. Kaya't yu kaditi mangbasa kadagiti insursurat ko iti diary. Dear Diary, ita ti umuna nga aldaw ti klase mi. Kaya't ko launa yan na maamuan no sa sinno, dagiti manrorsuro mi ita at awen. Kaya't komite na makita, dagiti ka eskwelaak. Daytoy gayem mo, Marie. Dear Diary, nakita ko dagiti ka eskwelaak. Ni Teacher Leo, ken ni Teacher Cherish, dagiti manrorsuro mi. At dapay da Teacher Paul, ken Teacher Jaylo. Nakaragragsak ti umunang aldaw iti eskwela mi. Dear Diary, insursuro kada kami ita ni Teacher Leo ti kanta abang bantay. Nakapimpintas sa kanta. Iti met klase mi ken ni Teacher Cherish, insursuro na kada kami dagiti pangdayaw nga ekspresyon. Daytoy gayem mo, Marie. Dear Diary, nagpaspasyar kami ita iti aglawlaw ti pagadalan mi. Napan kami iti playground ken garden. Daytoy gayem mo, Marie. Dear Diary, Biyernes itan. Nalpasen ti umuna alawas mi iti eskwela. Anyan to nga tamanen dagiti masursuro mi inton umay alawas. Daytoy gayem mo, Marie. Nagustuhan ka di dagiti entry kiti diary? Padasem met ti mangsurat. Saan laeng nga makaliwliwa, masanay pay ti panagsurat mo.